pertanyaan selanjutnya. Belajar agama dari streaming ataupun mendengarkan radio, apakah akan mendapatkan pahala yang sama seperti belajar di dalam majelis? Belajar agama dari streaming ataupun radio. Jadi, bersyukurlah yang pertama sekali. Tanyoe memang nikmat Allah nyang ka geuberikan kepada geutanyoe nyoe cukup jai ka. Dan masing-masing nikmat nyoe geutanyong uroe akhirat. Nyoe mata na nyang ka pakai mata 40 thon, geulinyueng na nyang pakai 60 thon, anggota-anggota tuboh geutanyoe le. Tapi uroe nyoe ho tapergunakan ata nyan mandum. Jadi makanya, di saat tanyoe duduk dalam majelis ilmu, saat nyan keuh merupakan tanda syukur yang paling rayeuk. Geulinyueng sedang mendengarkan nasihat-nasihat, mata sedang melihat para orang-orang yang mengajarkan agama, até geutanyoe teungoh fokus, maka tempat yang paling banyak bersyukur tanyoe kepada Allah di saat tanyoe belajar ilmu agama. Meunyoe geutanyoe hana tabelajar agama tiep-tiep uroe, kiban tabayangkan? Ho tapakai tiep-tiep uroe tabeurangkat, tajak mita rezeki dan sebagainya, dan sebagainya. Uroe nyoe le that orang-orang yang telah menyia-nyiakan, yaitu nikmat yang Allah berikan kepada geutanyoe. Padahai nyoe, seandai jih buta tanyoe, seandai jih pincang geutanyoe, seandai jih geutanyoe geucabut nikmat, maka peue arti kehidupan nyoe? Jadi, dengan ka geubri nikmat nyoe, maka tempat yang paling banyak bersyukur tuboh geutanyoe, maka yaitu dalam majlis. Maka bék sagai-sagai tinggai lam udeb geutanyoe majlis-majlis ilmu. Oh, ka hana mungkin hadir secara langsung dengan na keuudhoran-keuudhoran, maka boleh cit, yaitu lewat streaming, lewat lé geutanyoe mendengarkan ceramah-ceramah lewat, peue kheun, televisi, lewat HP dan sebagainya. Nyan juga dibolehkan. Cuman berbedalah pahala ureuëng yang langsung mereka hadir dalam majlis ilmu. Meunyoe jih i rumoh teuh, pih jeuet cit daripada hana leubeh gét na dalam majlis streaming pun, dalam majlis yaitu belajar daring ataupun belajar secara online. Silahkan hana peue dalam jaringan.